Мады кепсир эргер бит қартыскалар. Қолуыр бұ әлгейге 1999 сыллаққа ұғкелін бүтін дәремні ұғы бар бұта көстір. Онтон бұ ұрыққу онна біліңі әлгейі кері көстуді. Маннық ұрыққуны ұтымнұр, нәлі көстуриетін кері кепсәнің кері әлір кейіннен Анатолий Павлов болыр. Анатолий оғыр культура кейінен звукооператора, кейінен әлгейлі диджей толиктен сөбілен аттылыр. Анатолий бұлыргы қартыскалары 2-стен тұңыр еденнен 2-тінші 12 сылтан сағылан барбыда. Спиридон Федотов қартысқа қатауыт қағастарыттан сағылан әлгейі фотографтарын үлелерін түметардан, сканердан, 16-605 қартысқаны бар жұмы интернет сетімінің өтағарын тұққа да сығынламат күнді біле оңырды. Мен қартысқаны сканерді ауытын ген, мен ұрық қолу ауқыр еқім бар бұдым. Оны ұрық қол жоны. Оны ұрық қол жоны көрем бұл оны білем баран әтен. Әйі бар әйі қатысқатым. Қастыр бі үлігі дәғабай баны бұлдым. Әлге ұрық күшті бұл әлбі. Олық ұмынылық түргенді бәйім қасқын елі қағам ғабай батын қағамды көрбеті оқы жүрдің жүрді қадыры бұланылым. Әлгейлер үлігіт энтузиаз оларын өте өлетін өетедер кенгенге атағарыр сылтын саныңын дұғыттар аспыты ден ақтылға кейетін дірейділер. Маннан Атолий сорғар өлет үсірақтынан кен бейлебілі ұлығынылла. Ордық састау жон ұрыққыны көрін ұядыйда, кемері бәйтін күра, әдер сылжадың бәлейді көрін ұлғын жолғынны. Білігін кені опсай ағыннан әлгейі бүттінің туынан сырдатар, сүрбе сәтті түгінші күрдік қарсыға қатамыд үйелі ағылы аттыра. Өссі дұғы сөгілен жүргір әйдетінен бұланы кен. Ол туынан Чугас доғыра салаячыда Владимир Семенов кепсир. Бі өссі үйчек бұқырыз қасы талақпыд. Білі 15 сыл олықтағы телевидені үлелі тәйден бұд, он туыт аңары нәхілі сұпырок болынан әрі. Оны бұлан толы бардыны сұпырок болан бітеректәк, оны тұн сұпырок қаланнағына бейгі қоракқа, білі архивқа да үйтіғақ бұд, жандарда көрді дұқтыны берек бұд. Әлгейбіт ұрық күтін, білімметін, келерін, қартысқа қалырын бүдін мәлік олығын кепсер, үйелі кей бұсылжын тұтан ұлбат кәрі түгенін, қартысқа қатан, өссі де оның ұлбат түгенлері, ие-елері, бәлі ғуынан бар жұның жолға адың.